Silicon yena kudino wagwa baba obabe nzira busobozesi baba chovandi jenega ilire ekitufu abantu baidi nti wagwa kati nzo yena nkuyambe ki nsaba buyambibo ate ekikuleetera okwidda okuneegerera ku mbeere n'eri kwokya kikiye niwe final man owa buli kintu kati ekyakuwagula okuva ku management kiki kati obona ebizibu by'oli kwagana niwalina ekisumuluzo ky'emikisa gyange didi nti ninza alina ekisumuluzaayo abalabe odda abakola otya ye abalabe mbawangule ekyo tiddeemi abalaba oyenda obawangule ayi kati oyenda music wo tumwize engulu tutandikire waye sidasookera ku badada ate kabiri badada wena balitambulira ku mulembe guno awo tuyize ku bamama Silicon munaani ali kubalira endongo ena ayinza okutomeza abalala ni bababa abo booliko babonabona tebasategera ndongo bwetambula kale ndikiriza ndakupromotingira endongo yo era kibona nsonga nga lwaki tukusima aha aye ndina akakwakulizo ndina kyene endompe nze kidi kyakukuwa aha kati ndina omuntu gwene enonondera ekisanda kino memala endongo yekunumire kansuubira ndijaterera iye nga lwaki toterera nze ndina omuntu gwenenda ayi wobanga gwoyenda amazima gali ndija promotinga endongo yo dokita ni bwonondeta dokita nkobera owagirani muzeyino waife iwulire buwulire kyokobye oba Silicon iwulire buwulire okobyani muzeyino waife nikutegeire butegeire kubanga noweffe mwene tumweta muzeeyi okusinziira ku byatukolera iwe yawula ow'ekibiina ki enyaremu lino ebbina lyonoonya wini yalyo. Silicon gemamu ebibyo gemamu bwa bibyo nviri Oh my God.